Aneh gitu. Ulang liak. Hidup. Nah, itulah. Ini peti kan. Onde. Kampret. Nah, itulah. Mantap. Up, ah. Up. Eh. Ado-ado se jabakannyo lah. Yo, what's up? Ketemu lagi bareng saya, gamers yang baru-baru coba gamers. Gamers Minang tentunya. Karena saya belum fasih berbahasa Indonesia. Oke. Jadi, Minang pecak alah ado. Minang lit alah ado. Minang lawak alah ado. Minang song alah ado. Jadi, Minang gamers ko alun ado nampak awak lai. Jadi, awak buek se lah Minang gamers ko nak. Jadi, kini ko awak melanjutkan Limbo season atau part 2. Oke, mulai. Kan nampak kan Limbo kan. Pecah-pecah ketek patang tu, ha. Kironyo ko laba-laba gadang kironyo tu. Kakinyo yang nampaknyo tigo, yang sabalah lai tu, sabalah tu tigo lai tu. Jadi, awak caliak-caliak, yo payah main Limbo ko. Harus pakai teka-teki mainnyo. Bapikia awak duduaknyo, ha. Kalau bapikia ndak ka salasai game ko. Di siko awak manciang-manciang inyo untuak mahantam tanah, supayo basi yang ado di balakang awak tadi ko, ha, basi ko jatuah. Sabalumnyo basi ko kan di ateh tadi, di ateh batang tu kan. Jadi, dek inyo lah jatuah, ruponyo awak jadian inyo untuak mahancurkan kaki si laba-laba tadi. Contoh maliko. Wah, megang tu. Ha, kan. Wah, panciang se nyo. Wah, ha, kan. Kanai kaki ngecek tu. Ha. Wah, pon tu agak tigo kali. Oh, ndak kanai gitu. Ulang liak. Hidup. Nah, itulah. Ini peti kan. Onde. Kampret. Aneh. Ulang lah liak. Padahal tingga ciek lai tadi tu kakinyo lah kanai lo, ado duduak ini lah. Ha. Satu. Dua. Ko yang terakhir ko jangkauannyo agak jauah saketek untuak nak. Alah. Kan nyo laba-laba tu, ha. Nampak tu nyo, panjeknyo tu batang tu. Kini awak lanjut se lah. Jalan. Berjalan mendaki gunung, melewati lembah, bersama teman bertualang. Baliak malambek bajago. Ah, mundur nak mual dah. Weh. Mundur lang, deh. Weh, tu laba-laba tu ah. Alah, jebak lo aku main deh. Pangan lo nyo awak ko. Tapi dia nak mati tak nak? Jadiannyo awak lah pocong. Ha, itulah. Bantuak liak bulu ja nak. Asik. Yo, enciknyo mandi pocong ah. Tak mau keluar dari pocong tu lah. Biasa di hutan kita ketemu lagi bareng semak belukar. Di samping itu. Andeh. Ulang lah baliak. Loncek. Loncek lah, woi. Ndeh, ndeh. Ondeh. Yo, antah deh. Lah, takan loncek ni, nak loncek. Kampret. Daerah bajanak. Ndeh. Baa caro lai ko. Ha, lai sampai kiro. Itu ah, aja loncek patang ko. Ah, ngah yo. Ku taruih ko, bajalan tu taruih ko. Oi! Cuek se bajalan. Iya. Ah, tu apa? Tu, baan ko. Tu, situ nak. Hei, mundur, mundur. Alah. Tokok eh palo eh, nah. Alah, bangkak sakadang, alah, bangkak palo baja. Iya. Lagi-lagi loncat. Mundur, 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 mundur. Ah, tu apa? Tibo situ. Oi. Baat. Oh, iyo, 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 iyo. Di bola tu mungkin nak. Iyo. Sampai bilo ko, maliku ko? Alah, tibo lah balabah kalera tu baliak. Andeh! Takama lo pai, andeh. Eh, jauah ulang lai. Wah. Eh. Oi, pocong tu ja, bolonyo bola. Bolonyo tanah. Tu tanah tu ah kini ko. Godok, godok, godok angek nak. Lah bulek lah godok. Lah mandi bola tu godok. Salah. Lah jangguik Rhoma Irama. Lah balabah ko. Kanyo mangsa. Loncek api, oi. Loncek, oi. Woi, ni. Ulang baliak ah. Yo. Kampek sajo nak. Kimbek. Eh. Eh, dari tadi jatuah-jatuah liak ngah. Eh. Ulang main liak. Google pencet. Tapi andeh. Kok, ah, kacau ko ni. Tadi, ambiak-ambiak se, jalur selamat sampai tujuan. Woi, pijak mu buah ko. Tanah. Bakwan, godok, godok guna. Godok, nambah nai nak, angek tadi tu. Rasuak gitu. Iwak ragu. Ha. Apik, apik, apik. Ah, deh, woi. Eh, lah, jan dia tekan tadi loncek tu, lah, loncek. Ulang baliak. Eh, eh. Sip lah. Ya, ya lah. Pik ah. Oh, laba-laba tibo liak. Tibo kalera. Pik ah, pik. Tu ah. Nak kanai tu. Jatuah aja kan. Bagus lah. Ha, tu lah. Lari se lah, lai. Iko dikaja inyo lai. Aku sudah, oi. Oi. Cek awak ko cewek tadi tu. Eh, eh. Patut jomblo dek sorang lah baliak lah. Ko pakai tali tu lah. Cubo. Oi, untuang, untuang. Untuang awak ni sigak. Ya. Aduh, mantap main pula. Duh, di mano ko? Batang kayu ado gadang-gadang tu. Woi, ya, mantap. Woi, woi, woi. Cuek paja. Eh, tatungkuiknyo. Ah, up. Ah, tu lah, mantap. Up, ah. Up. Eh. Ado-ado se jabakannyo nak. Eh. Jadi, ah, tu. Oi, baliak kanai je paja ko. Jadi, nak mampik tadi kan? Tu lah, mantap. Ui. Mantap ah, sampai ah. Mandaki gunung, melewati lembah, bersama teman bertualang. Up, ko laba-laba lo liak ndak? Ui. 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 Mungkin di siko se lah dulu pertemuan awak di season kaduo. Tunggu video-video ambo selanjutnyo yo. Jan lupo subscribe, like, komen. Bagi yang lah pernah main iko, tolong komen. Ha, agiah awak solusi baa caro manyiapkan game iko lah. Tu caronyo awak badunsanak di Minang ko. Iyo leh. Ndak masih caliak awak main se tu. Caliak-caliak nak main tu. Nak dulu pikia tu. Yalah. Salam gamer.